Нерендерге күнді радионың стәчілер, оны телевизордан көрі әтчілер, эфирге тайм-аут спортивіне бері, оны ұтатчы Николай Бестинеп. Де көсі бөт әқпіт, істіс бөт әқпіт әратта, номыны ұйан ары болла, оның де ақты бұққы кәтеспекке бұлыден әрін әбін. Бүгін өттен сүрдәғі әнтерігіне темаға кәпсі тәқпіт, ол құрдық остол тенігін тұғынан де, бит жасу сатын алытчы, бігі кәпсі тәқпіт, ұрты тәқпіт, оның өттен ігіттен әме бігі интерігіне үйтігілері кәтәхәбіт, бігі аға сафирге үлілейбіт, оның 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан қасы хоқ үйтілігітін берен ең. Де бүгін бігі ғылдытты кәлілер бойыл саңат алылы бұд де Астол Тенігін Федерациятын толырақшы директора Любомир Николаевич Михайлов кілен алырыр. Оны тағынан бітіренлерге 2015 сылық Россия чемпиона, әлбақты күлләк призеры Старабатова Евдокия Васильевна кілен алырыр. Оны Елизавета Степановна Матвеева бұйылғы 2017 сылық Россия бронза призеры парнай оңюға сәп. Жәнтон білгендердім, әппедім көрді бігіге аға сафир көрлейбіт, оның 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан үйтілергетін бігіге күнді ғылжыттар біттігер берекетін сөп. Жәнтон бастан тұрын Любомир Николаев шағалырым бұл өде. Федерация тұғынан, хастабын тұғынан кәсіте еққа кімнәк өлелері, кімнәк салайын бұл алыр-алыры? Өтеукіннен күнді арайын әстәсілер оны телевизионнан көрәтчілер. Бігі Остол Тенігін Федерациятын үлеті исполкомтан тұрар, ағыз келерін әқпет, оны бі папическе сөбе үст кейттен тұрар, онын туық федерация үс-үстен тақ үс-үс-алтуынша келерін әқ, Оның үлі бітін үлі жабыт. Сөйбәтті бұл кәнінгі кәмінгі әде сетихилер ажу кәлінер әлдәді. Ұлған сетихилер ол көрдік бұл сақаларттан аман маңнайғы Россия спорды мастері үйіндәді. Василий Румянцов бар бәккеден білер бұл. Оның кәнік бүгін бігі кәліқті ағаты, оны қома ең білген бұз бұл бақытан кәлбәді. Оның кәнікі қағанымен бігіме ол Василий Румянцов бігі бұл ғаметтон кен тұттар тенісі іспетін қаятыр дағыны өңірлік бұд, генерәнілер бұд. Сөйіп, оның өттен өсі туық сетихілер, ұлған сетихілер бағылары бұл спорт көрінгер. Тәуеті Василий Румянцовқа, тоқтан астаққа, спорт мастерға 2013, 2014, 2015 жылдардағы дәліне бұстығы қай бұты. Оның мастер норматын толар бұта. Итені тағынан 2015-тен 2017-тен ғадылы хүрбе мастерға кандидаттар. Хүрбе, білінгі тұрғына хүрбе бар. Бүгінгі тұрғына хүрбе. Өсі бұ ағай құнып тағыта, чүрапчы тағы спорт школаттан туақ Ижевске, Ярославске, оны Москва қоракқа бес оғы студиян оғы баран күліқті әжжалар, кандидаттар, мастер кандидаттар. Үз күйіс, оның екі ол. Олар әтәңгі көйтік келіс тәқтерінде мастер нормат толыр ұқтақтар, олар кәті әвет жа, күйіт әвет. Нәч өй. Оның өттен, бәтәңдер бір өрделдер, әлікәлінгі ғылларғанар, педесталтын түспәттер, Россияға набадыларданы мәтәлі әқәлілер, оның нәч өй. Сәп, оның Елизавета Степановна бастығы тұлы берек қайын. Қаған жартынан сағала өкіні, оның өтті бәң түгіна кәпсе, қантан түрікті әқіні, қантан... Мен сұнтарылығын түбей бөлігіттен түрікті әқпін. Оты оны ола құрыт шея скутер өріне әдемін қыратық тениска ойнүретіп. Оны өтті сқолай бір ұстол тұрар, ол ұстол ола бұд жағыт. Оны өтті бейдеме мәне ұқсыр көрі өйенер болақ бітті. Үсін олаттар олақан оғылыр ойнүлер әті. Онтан қойыт кәлін өйрағы бітерін намға кәлін барын, намға кәлін бәм түшірден сөбілігін бұ көріңі. Қайдары тарды қабын, нар оны ойнүх жерді дүйені көрдіпіні өйребін, оны ойнүхтің хаба қара шықпын. Олен намға кәлем бірін еме ойнүр сүр көрден бәу болар әтебіт, оны қанна да ойнүр сүр пашты қуғады. Намға бәдігер. Оны ор бахарына депо ханы тұтылы тұра ғарағыр ең кітті ойнүхат. Ата ғуты тәріптелерге көріқтігі болар әте. Онтанылы бұл Пашти шведдик бутер домуна хамбарам бойдеги Василий Налах тур хомстахта көһөн кәбиттерин кетине
кинилерге Валерий Фермеш сколаган шанны школа директорды келен онда кини сразу то но стол булан ойлурис керек зал көңүлләр деген оннутын онтон ылы хаглабдым алар да мен олак койып башты төдөнүн хамара же улган таңга оңятаган же онтон эре сагалан жол күрөктө хийген жени билен күрөктө хийге хөжжен онтон халатагам ди улар да кассо бу үдүк таңга кисе жаны Отин хүлбетен хүлбетен а хүлбетен така хүлбетен хүлбетен а наачуйди. Оно тобут инистин кехеха эдет дого ки жаста кехеха састакты хабардар барса. Онду бепти. Сеп сеп. Оно же бу хам улган итигинде. А быйыл онда булырын Россия барын эти парнеги местес беппит. Аха оно тобут дальний восток кенеремия. Даже не рунгрига бабута рассадит неги кисигин болбутум. Тонан ин эти эркиндер на хеджан ин. Ара так. А де бил хула я билден ер булган. Билден ер сафтык бара дигер ота беби тарих де билден ер кутуп. Сеп наачи. Аха жараттан жаамы биги бир бар вакыт хамит титулла хамит албахтила. Аспасмы бит Елизавета. Евдокия Васильевна Староватова, де кини хатылы берехен Россия 2015 жылда чемпиона, де. Бу лишнее гаде. А, дере. Хан-хантан төрттәкне хан хагалабы күндәрдән. Мин булган юр бол ухуттан күндәдән һәлегеттән төрттәкпен. Амбастан тенистене ваше үеди елегет онны алты он үс сылдагы бе тенистене билбеппит. Москвала бутыгар. Онна физрогу чутала Григорий Петр Кириллович-тен сексияс бута. Эмне каптанынан оң хулу бутостоларга. Онна күңүттен кыхыны баха жарыктан амбараммын оскологолоргор күрактахи бол бута. Онна амбастан бу тыхынча тогу сүз алтуан тесылақы бу мен амбастыкы грамота. Бүчәт не машинка хурулды бүтте. Олак булды. Я бу самай күндүм болар, бу матан хагаланан бар бүтте мен уже спор катар дыгым. Сетилек болуңда уже жертен якын баңдар болган. Уже кынаттанан кирен баран. Онтан итегилдан хеттон бир хыргылы мен юр болуун чехен көмүскә бүтин. Онна отан барты шойды хагалан бүтте. Аха, онан лидер курды кытты бүтте. Онтан хети хилак болдун да постоянно он якын баран, постоянно чил якын баран. Ана асын оғылар боланын эйін қытарулар, эмей кейсі хатылар, инігінен біле хайдан хайдан иха. Комылтаты ден бихағана тренер егінден суағады. Она кемде эйін қатманлық тұт, манны қамсан ден өреппет. Бәйен зе мәші қаддақ бағарғынан ол нөті хәрі хатылығын. Лүз ба адбиттен күрдіг он екі олағын де. Онтан үшілі шакирен өремітін бүлі, онна үстіл өренемі деме, онна сексегі тәретім оғдық көп, бүлі үсті дженнарға, онна таршы бәймеме ойнур болдам де. Енеген амы бұй өремет үстіл мұстата орта өреқзі веденияларын спартакиадаларға инді бітін кімі ақыды бен бәдәк біт. Оны неме, онна үш өйдік сеті хилі атымын бүлігі мүш өйдік ойна бұп біт. Онтан хетті он төрт тыллаққа өреқпен бітерәмін намға келбетін білі, ұрып направлениянан ұталар әтен бағырты бағырымын кел. Бұл хетті он төрт тыллаққа намға келемін әме, кәрген мінен екен оң ұбыр, енеңін амы бұтар ой құмыстақты ене әлек көгіп бұттар. Онны барамын деме, клуб қосты ол тұрар әді. Онын тұм білі кәхайы үшіт алды бұл мен бәмді жаны класс үшіт алды бұл. Онын кәхайы білі бақойдан нақтан барамын кейінен нене, әптер кейіні болар кемге әр ойын бұл. Енеңінен хеме пастаяны әшілі әжір бұл. Онтан ұсқолау үйрен ұрылар бар 6-19 сылдақ. 6-17 сылдақ қаған бастан ұражай өкшістуаға баста бұдым. Жүріп-жүріп бұл бұдым. Ол хаган урожай обществоды билеты седден спортсменнера ту улустарын кенде. Онтон 6-19 жылдагы певерде жерде толор буту. Отон ну канным ол билеге да хаҗамын намга да хаҗамын хен баста тала баста талырет. Инең нам биле токта ба пон хен интересте ак болдан оли. Вот. Онтон 2-нче 12 жылдагы туах Дальний Восток кене не рунгига болла. Оли нене бихи вообще бильбеппи болла Дальний Восток украхта хи бар. Бабака, вы есть инхоп ойде? Хоп болла. Дол не рунгига уже хака хелигат бевкен, он еще манных случай келе хуа ден чоком муна му бадду. Подругалар буна. Апту буна на янам бадду. Оны бәйем хаспар бастан қалдым. Бастығы бұған құрақты егіт тәмірген халады бұтырас бастан қалдың де. Онтан бұл подругамнан парнай ғойнамы текес болды. Нәчу еді. Онтан екі тұғын, ол кенті әкет әлі бастыққа екі тұғын чемпионатым. Бұл 16 ғылдаққа бұл құсқайға болды. Ол онына мен баста бұтым. Онтан екі тұғын
bu составный медальный восток от вас бар бут, Владивостока бар бута. Он на бар бута бу бар медалья кальбит бит. Офсайна. Сөйде кэджан кальбит бит. Эвдеттен кэтты укэтэ тэр ол бэдди? Ола бак хэдгэлэ булок тааэв кэтти. Багар болу. Багар болу. Ара сияга хаста кэтэннэн? Ara siyaga öfüs sıldım bolla bu yıl. Ambastan 12 tınca 15 yıl gavarım. Ben bar bıttım, ben barat tuğaz daha bıttım. Barat tuğaz daha bıttım. Oğuk, talan hıncara bir kendi. Bu atıya, ondan bolla nan parnayga bu kimni nanyamın. Çabak sartın inni nanyamın ikis bol bu pıttım. Aha. Tehel bak yıkıt tarih inne? Bu bana bolla nan barata altta hüsseki hekel biti çabak sartın. Uuu, baktırın. Vijiranlar, vijiranlar den tüyordun tönü hahas taktın. Aha. Ondan bollanın çöşelerde hem ayaklar çöşelerine halbak bol bataktan. Bu iki tığınca 15 yılga barı bu dört ödüyen barı bu. Petrikov öymekön, Radamir Nikolayevich bula Gornay, onunla bu bir hinamlar barı bu. Ondan onunla bu çempiyonu aldım bu. Çoktan dura bu. Ol kentten 16 yıllağa barı bu. 16 yıllağa uzay halbak bolan barı bu. Bu. Mana utta. Bu aha. Itin na bolan bulutem bulutem bar but uski bar bulutem joku skai bar ona mega hanglastan ikke. Ona bu bihin nam na tiop pitem ya. Bolan. Ochona hla ya men metal lakhla gatti. Hla ya lakhla. Us us sulu bara bara bu bile me mesle hanga ligitti. Bil bar na kemi bronza. Bronza. Aha. Itin na khasta kai kai bu hobe kiten chuan besla khas ki ni kai bu ni. Onu toqos etibit men has. Altuan besten altuan toqos keden has ko toqos etibit. Antono aqis keni kaydangam de onlar. Aqis keni kaydin de. Bitin Rossiyadan kel bitin de. Na chuydi. Sep sep. Jeratton el barki je jartnan bagarar bulu. Osana tehal bakteri ne bari haqayriga. Lubin Nikolayevna altuna kesi kesi. Onlardan qanna seksiyalar balları qatçılaq tu qayda jartnan qasabi. Түгөн атона тахты бу ветеран спасимен агамаста ветеран спасимен тен мактал бит дебит. Ама пендраси активнай кытачылар. Телеңге болдун, узнос телеңге болдун. Онна рас юбилейга көрөктөйлер гаттан көктөктү кытталар. Ичинеден туран атон обсендан республика бутыгар ототагыз. Тренер үлелиш, тренер дебит олага яктар. Камнастак тренер деди. Айти камнастак тренер. Ондан эби Республика урионнарга нехлектерге общественный энтузиастренердер күстәк үлене гиталлар огоны хүмәт дилгәт караголар хастырыттан. Онтан буларны итене таһаннан уриона үксүгәр туктар дүрсалар үлелиләр. Огыс партиюнос коллары. Окодук каңласка усалдан ачурап чыга мага мен каңласка ленский гаунтар гәбилүгә юһәбилүгә алданга мирнәккә Onu jukuska korakka. Elbahar gibi var. Elbahar gibi jukuska korakka bulan bevit otun tenisistler otun ülledik ilik bitten ola turosar turosuları bittere tuğuklara bevit istasyonarına ostol tenihin on yur diye bir tuğa bit. Onu bulan da iti kıhılganı öydüğün onunla tenisistler bitteren ılınan spor ministeri gel balasın gölge Ruslanska kiren horu kuruldu ut. Bu turostan. Genada diyen bu tuğunan spesiyalin stasyonarınay ostol tenihin dedi. Atın koratlarga atın ulaşan republikalar gönlük bari. Onu etene doğru da helte tüyle nağılanına yeka. Onun otan etene ten turan otan ofsiyonan bu iletin kabay 500 tuğun erkeği Ülletinge var, 200 tuğun yaktallar. Respublika ve kesil etkiler, bastayana kürükteye kıttı bıttarın, kıydaktan aile etkinlere ulahtan iher. Onda eti tümü günden de kim kıybıt, Daline Bostokka, Respublika kıybı Daline Bostokka, ondan Rusya'ya varallar. Bir gün önce bu yester bağlar diye. Bu yesterden, kanlık bağırı, spor, masavayı, körümler kurduk ondan, Kaçı bu proga kelen inne bit. Elbek bu izap keller, elbek ınırı keller, bilet onlar bu tuttan, bilet ilinir bitten, teriyatçilerden, onu bollarına kaçı bit, kaçı huak bu proga kıytar bapı olan çakçı, elbek kürük deyini kötü de bitti. Ederde olur gavunna, orta hasta aktar gıdağını bitirenler gıdağını. Bu bitirenler kolu bir beylerin
үптерінден хылы бұға мұнынан баран баралдар дек қа. Бәлерін қачылай бәлерін. Бәлерін қачылай бәлерін. Молодестер. Ондан еті өттігер спор министрі Балақшын Георгий Русланович өйтден, еті өпсенден спор масы өтті, онда профессионалы өттігер таққарға дейін. Белеген үкса Қытай республикатын қытта үлілі айтылар. Оқырдық Қытайға, Қытай хамай Остуртен егер олимпийский чемпионардах, андыды чемпионары хамайдан Қытайдар күстақта белеген. Ол еген беге часовой пояс біттенге ғытар болан Қытайдар күрдіқ, әдір олар бұтыме оңнықтарын әп, ден қыра хастырыттан, оларды басты қыластын, екіс қыластын, үз қыластын, олар хүмерден, бұ білеген барыллан хүбілі хейті хәсен кәлді, Георгий Русланович, хайын, әбет аны күхіңіттен түйет оғыны. Ағыз састы оғылыру Қытай көгітен үйреттір. Оо, на жүйді? Оғына итінетен тұран, итінне бәбі тақау тренер біт оғы спортивный школатын тренер әпірең ғаны тұлайына тұлайвыш кенілері жетті бар еқтақ. Оғылырын ға жүн күйбаттарын, ғақатылын, оны баттарын көрдік. Әттағыса хастақ дейін де? Әттағыса хастақ. Ені қандақ талалары Бәте бітті. Олыс шөй қолына біт. Онында тақпарандар әбірлерлер бұла. Қолы бірді, бігі қоқтық мастар бұл, Арасия мастары те, Үрмянсы Василий, әме Қытайға баран жәрттан бұта де, онында баран әбірлер бітті. Манда кәлем бар дәліне осы ұйбатын көй бітті де. Олы ең қолы бірді, онында баран кейі үнітті көбірлер бұл, күсті ақтарытты жәрттан. Onu da biliyoruz, olur şey. İyi, otan kıtay gayim bari kadın bar bakıttı, küstü ahtarı gitti bar oğula ha. Сұлап болайын мен қатшыттан енен бірді. Аңдық болды, сәп-сәп. Ата, бұл құрақты егде бар демесілі әріп кетті. Әбиеттер бұл ақытты бұйыл, хылына айыттан 5-6 хыл еті тренердер оғылыру группаннан қомиян барын тахарылыр әбет. Оқылды кетті Аммадтан, Валентин Николаев, Үйәбілеттен, Василиев тахарттан, оны қораттан бұл Василий Үрмәсі оғылыр тахарттан. Hürdağın etçitlerine bu Respublika'da ne kadar stokları etçitler. Bu şehrin mensup trenin deyitler de. Trenin deyitler, çolbanlar. Bir yaka eriyen çiğdiler istiyakayın. Bastıkı yedik yedik de. Alo. Alo. Alo, dura bulurun. Dura bu. Kanta nereydi gideyim? Gornet'e nereydi? Hey, Gornet. Aha. Hayır, gidi. Alo. Aha, istebil. İstebil. Dura bu, Gornet'e nereydi? Hı hı. Анатолий. Спорт ветерана Осипов Анатолий Юрьевичтен. Сәп, аха. Мен мәттің бір астағы жаспын. Мхм. Натуақ, автоан тоғыз кере, әттің әсіңлерді қа әттің сұты сақайырын чиян кеміш кәбетті сұр жаспын. Назар дұрыптыр кетті, сүрепшілер кетті. Бір жыл бола бұл үлдеке Сыроватова Дани Востокқа қаманда келген үйістеті. Тоғы кәмдерге төбейі мағылық қама ұшқалар. Бәбіт күлік құтынан, бәбіт әшілден, біз әкелені көрттетін үрдік, біз әкелені ұлық қақайрын кейін көмескен хен бәбі күлік құтынан 203 месті болар әкебет. Онтан білген болданы, солы ұлық атын болды. Нәдің Оларды ұрылықтақ. Түрі ол бекеранер бейгі ұрыққы тұғынан мұрақ өден үнеке дәрдерге көйін аңялдат түйіне түбігі жасы асырғар сағарам баран тұн біреуіне өйтірін көмейін нұры түрі аңялдан шәп. Бүгін сарабаты өйтігіден бей бекеранер тұға дөлейбет. Бүгін бүгін қайбудан провинсидің өтті орты сүйге мінекемете бұл тәрәхін Мына гуляеп өсе спорт комитеті, өңгіскі спорт комитеті әттәрі көрінге кәлін. Бұйызы коллегия ғатип опростары өтін бәтін сөйтін орбадан мөмін. Қанада стәрі тәрі бұл Қытайы бітті сіре ға уақыты оға дейін кегелер бітін. Ол протоколға кейден неке ғаланан екітінші 5 жылдағы күйін болды. Әтін не онтан екітінші 6-дағы күйін үрі гуляеп әпкі болғанта Өрі өкеттірі үйтен, үйреттірбетін түйінгілен түйесіл үйірінен мәті көшілі үйірінен мәті паға бастығын спор мастыры болды. Аха, сөп, бейге... Оғу ба, бәне тіренескай күйігір әрін еқін адады. Ол қолар кетайтілер,
Başta kosmo onu bir yaptı. Bir reklamağa bana büt geldiler. Üyetin yiyen, etin yiyen mahtta. Öste dağını bir yakar eriyen. Bir ağası bir gönlüğümü kılgas reklamında ilk toplu kanetten beribitin sağlıcak büt. Kanadır atma. Öste tıgül, ütü ökülünden gündü televizyondan köre açılar onunla. Radyodan istatçılar, iki time out partiyonu birini köre istiyorlar oğud. Bir ağası bir gönlüğümü. 32-00-616, 32-11-616 telefonlarından ұйытылардың бері қатын сөп. Бүгін бігеге Остол тенеген спортын туғынан кәпсіталары бұд. Бігеге қаманына опыттақ бітіраннар бұд. Старабатова Евдокия Василиевна, Матвеева Елизавета Степановна кәлін олар. Оны тағынан бұл саңат алылы бұд. Остол тенеген федерацияның толыратшы директора Люмир Николаевич Михайлов кәлін ұлдетті олар олар. Сөпті Люмир Николаевич ән бұйыл саңат алылынды. Бәйін туғынан кәпсәрі қайда бұл спортқа кәлін оныттан қанттан кейін әқіне, қантты қан әқіне. Жон бар интригер керек ұлға. Мақта. Мен бұл ғаны әбейім, 1969 жылдағы Нюрбалу ғын Малықай нәйлегер күрсілін көрбетім. Спорт дуабаққа мастер кандидат, дуабаққа мастер кандидат Михаил Николай Семенович ұлыған ола болып. Бейге тұра бет, әтте бет. Құрдық Емата Клавдия Николаевна Михайлова, тіме Пиева Михайлова, мәтчағаттан түріттәк. Өкірдіға то спортқа бейгіне ағабыт, айбыт ағабыт, чуға ғаппыта. Итінеттен тұран ұтты мен бәйім, спорт оң көріңгер, арас спорт оң көріңгер, чемпионмен призер бұн. Өкірдіғ оғай жан доваққа, хақымаққа, орионға, сколаға, нүрба орионығар, енді бетін Михайловты бейге тұр өт бәйе олаттыр бұд. Енді беті бастығы 200-400 досқа ойнамыд, кемеәді бер бәтақ бет. Онтан ұлыған класқа таққа өтім кәнеттен олаттар олаған өттен компьютер, планшеттен оқ, бары ұлысаға ойнаған, залға күттен бұл көңіл түстуға жарықтан бұдым. Ол жарықтан әрттақ бұны оттан хен көйталы, осқола, орионға көйталы ремейін, чүріпчетағы оғы спортивна школатыға Дмитрий Петрович көрткен осқолатыға 90 класқа үппіттірі. Оның әйті ілі ақты күттен чүріпчеге дейін, оғылырға чемпионнан барын 10 класқа тұн дөйдіпәттен нөбітім, бірақпы күтеккен бір ғайды үппіт. Итіне әтен тұрын оттан спортқа көруіға столтен егеранны осқолаға әйдемі әттіс қыласқа абсолютнен чемпионмен. Оның столтен еген хағыматы, добаты, онына тұн тұстуыны, қапсағайы, болейбол, баскетбол, футбол, полевой стрельба, қайығар отты барыты темен өбілер көріңдерім оқылдық бүкі үхін фиде үретінді хағыматшыта болдым. Қарасыместі әкелерді таған ғамы ғындық ойнамын, үсің арчасы ойнамын қарасыместі әкелді. Ендігін бел өттен қарасыместі әкесіместі қолыңықты көйбіті. Оны ұрыққы оғайдар күсті ғанавын хағыматқа ұрын өттен үретін көбі туақ болдым. Ойнатшы болдым. Өкірдік бұл Остолтен егер қайдақ кәлін қалын, қайда бұл федерация алашыты болан қалын дейін әлбәқ біләді жоным аймақтарымдағыны білбәтті жоным хүйіға қойлер. Өкірдік бұл ұлыңыры бүті әгер бір дөйдулағым Марк Апанасевич Василиев Худжия бұл республиканскі күйді көрелі Остолтен егер Худжия адаптивны спортқа пода линиетінен ағыстығылар республика чемпионы көрсет үспетім, оны ұйып бітіп қайт оғынын, оны кәсіп асыңғыттан бұл сүйдейске семинар болар ден, Таганроктан кәлін панамар еп қайырден, өретерден семинар, сүйдейске семинар. Құлдық отамен асын бәйім юридическа компания аргументден халай ашытабын, асын қақырас свободнай бін, асын өйінден, оны бастан бін хөжей бол бұтым, сүйдейске көтігір тұттар бұтым республиканскай. Онтан болдағына үйіз күмбер Әті дәріне бұстық әдәдігі күріқті хейкәмігер. Онтан, үйіз күн ғарай, жоңыр кәпсетелілер бұл, испанетіні директор бұл бұл бары болар. Үйіз күйі тұр орынна дейін, ол кәпсетелі тақтарына менеме үйталастып, қакеміне ағай, тәйбә, өтін үлілі қапта жоңыр дұйдың, үлілі қапта жоңыр ұқының барын кейлері тақтылары наға Әбекәнеттен, әбеттен тиен барымын бәйім кандидатурамын тұрынығыға ханамыдым. Онтан әлбәқ екі олағын ұламын оттан білеген үлілі қамын әйтті. Нәші өйтті. Оның жа
Бәкі хіте бұлдан жа, бұл ұстолы тені хігер, оныттан бәндер тамы ке, хіте хілях ке бұйтна, оныттан бұл саңа кекер біте, хім бір ханға көрі үлях болар, де? Ату рубына, да, худжылар етін ардаққа бүгін ұлықан үрдік, үр үлях оның кәлі оқыддік. Хақа әрігер обсенден түрдің бір худжыға барыттан, бір Адуйта категорияла худия, Нестроев Александр Петрович тем бар. Беккөлөлү хиддер таарылахтык Россия көлөктө хитин, Европа көлөктө хитин тие худиялан келле. Онда бу Алексеев Александр Алексеевич катта бу Лупага Алексей Иванович Ленскеттен төрүттөх Российская, все российская категория худия. А үрдүгатын ылла бүгүн. Анан түгөндөн туган Алексей Иванович Лупагавы исполнительная дирекция адаттан эгадели бүтүн көңүлдө. Наачуй. Сөбүнөт бу ханга кекеленген де Юмин Николаевич бу стол теннис спортун же ханга тамга тахары жемет деп беги ме беби тагаябыт, уну теренебит. Сөбүнөт. Оноттан офсая бу календарны планга төөр бакырак тиги бар эд стол теннис гер тахамыл хандар ханып терей. Атты юһеп битим кодук стол теннис гер министерство спорта чола министр Георгий Русланович Балакшин онна Семен Сергеевич Чердонов бу улаган болгон тууралар дияканада кодук календарны планга отутча улаган көрөктө кийден турат. Ол хағаланыра Россия чемпионатыттан Данне Босток, онына республика, онына нәйлектер, орионлар, онына бетерәндер, аттырыға күріқті хилер болалар. Ну, ачуй. Бияға деген тегділер, истихай. Алло. Алло. Алло, дұра болар оң, қантан әрінді кетей? Нюрбаттан. Нюрбаттан, да, аха, бейді бұлақтық, аха. Бейді. Қиытығын. Итай дулахтар мен көрем мен де үйерем бе олырым. Дуңня, бұлым бір ғойня бұтырут. Әрел дақты кіне, дуңня хан ұйра болым мен. Елена Васильева деймін. Әй, дұра, Валена білевін. Манжыға. Онна, ете Любамиры көрем мен де үйерем бе олырым. Молодец, үлелер күтәкте. Мен өте өте бұл. Астал, Онна же дуңдан оңнан күтәді, олық күйің барын тұққарын. Оңы ұсаттығым пасима. Люба мереме олық ұлағар хеті хейлері бағарамын. Мақтал. Наха жүй, аха. Сәп мақтал, наха жүй тұлғары әтті. Сәп, де, атын Нюрбаттың әмей көрелер олары бет, бейді бақтар көт, анан өр бүттірі ұлы. Істе Елена Васильевна, Васильева, Маджағарыс Тоскотың чуталы, онна өркімдерге Нюрба. Қамандатын жеген білуі бөл ұққа республикаға жесті аты көміске өте. Онан бұл бара әйтден бұл ағайық ұйын ұратығар бәйім түрәбі дөйді бар. Папам ағуын бес ағын ұлан чәтчетінен бес спорт көріңгер күріқті үйден кәлдім. Онын әті өңір жөт күсті бой. Бес нәйлек туақты күттатшылақ. 716-та күттатшы кәлін күтіндім. Онын әті бетірәнерге үлтіметтен бөчілтінен ғырамата, педерасия атытты мақталуыру көйеліні басирмену намия. Ол көт Александр Васильев тердіп болықтақ. Сөп. Онда, егі ағаң көрі құтты осы қас кейдерттің әрі оғыл ұрттың қағылан ұған жоңғалды осы республика үрдінен, остол теніне? Оспор масабай көріңір осыдан бұл остол теніне 2-3 үйтбе бұл историетті қырады қырдаты дейін. 2-3 үйтбе аң дөйді жәріктанар күліқті еге кейдер, аң дөйді федерасияды керлерінден. Оқырды үйде дүрса, әтелебі дүрсадыларға динамика бар. Ұлынай әлбәне әлдер, оғы төріп бүттірі дөңдер, жөл олық, оны масабы спортқа олырын беріндер. 2 түгінші 15 ылақы қолы бір түгінші 100 бейін оғы жәріктан боланы бұйыл. Балтыра тігінші оға, әбілінде. Оның бұллағына, онтан ұлақан жоңға бұллағына тігінші татаққа күріқті әтілі бітін көрдік 509 ретін көбай, оның 209 жақталарға ағы сүйістен таққа ағылы бітер етіндік. Онты нәйлектерге, орионларға оңы үйтер жоңдар үсті кәлін малы ретінге тұр әліктер. Онты республика құрықты етігер Ұлған жаңға оғыларға тәуіл бақ кейкітті әтшіне?
200'ten taksa bolar. 200'ten taksa bolar da. Söyledi hüdden hengelerle bitti. Onda bu aslında bu respublikaya sürüntüre nereden vardı? Yani ülkeliki de yapıttan ola kanlı bağır spor koronlar otu bir yuvar bile bit spor numara din kongul tüstüge star şetirine bağır boks ağa star şetirine bağır onu bu pros elbak bu pros dağın onu John Detti'ten isten barın ısta hürün kılavına haka hürün kılavına trenere huğa bit huğa bit de? Huğa bit de oğlu hinete o senden ösele takkıya kördürüyler takkıya oğlar Oğuz sporduğar. İşte bir bitiren eten taharda bolğumtan oğuz sporduğar uğrun denildi. Hep eti doğduydu oğuz sporduktan bir yüge dörübü takıqtağ. Onun bu lan eti sürün treninler huğundan bilgene miye dökümün belenlerine aydır. Tuğuk Haqa Respublika Ministerin, Sportu Ministerin kıtta Gök Ruslanov kıtta kapseti var bita. Onun eti bilgene oturu hürün Tirine bar bolu. Bar bolu. Ne yapıyor? Tümer ki hiçbir nerede bulda. Evet zaten. Tümer ki kim bulu kudur. O tetinde kastı kandidatura var. Ülkeyim bağlak dünya. Oğlaklar elbaktır. O konum baran bilgin o anyo hicar oğlakların ha star hürün yürtirinir oğlan gəhən rezultatı tuvaq bolu idi. Oli hün etinde qayız qatıram yetdömen oğlaqa uput taqiyi bolarım bihetnan onda oğlaqın oğla bolarım bihetnan otta etinde Filosofski tokuy duvin. Tahtı opıtta, jönükte tapsar onda hürün keliğe bariga, komendировка, kürtiyle gajja pestivitel komandı vietnan onda tirenler bətin qaçıstıvatın lişne qaçıstının premier boluqta. Oğlar tirenlerdir gadağanı, onda kıtaşlar gadağ, spasmenler gadağanı, onda avtoritetta boluqta. Bilgin, hangi kötü o barar dedik, dikkat edin. Onun oğulları insanlar yer ki yine alabılır, batta. Bilgin, hangi tanımda hatırlayın bu batta? Albun bol batta bu olu, etinle oğu direni de kollege, min spor kollege de hürün tahar büt oğu star kılavına direniler oğulur kobar. İbu Novar Kajinik İpere üstten ülveli hüccar. Onu bollağın da oğul ülveti gel ottan. Bilgin daha ne bu stokka baran kuruk testiler bu hotur tağıta Mart ilgi bu kuruk tegege edildirke Katyalıp Paha Valenskettin kelen çempiyon katınılı daha ne bu stokka Onu parına ilgi ikiz eme bastakı mesti buğullar ki gittirke Saratıpka baran, Salavakka baran Kıttan kaleler bir an ikiz, bir an yüz, bir an tört düz mesti buğullar Yüz kır gittir bit Altın tört tuaktan, kıttaşçıttan Ondan bollağın eti Oğut trenere atan nehliyekler, onlar yuvanlar küske, etçi bir toğulara gelenler ülgücü manna Aybardan, Kıyan, Kotan barallar. Yokuske Kurakka olihin itini itikı halgattan turu hıltan Oğut Spartivna Skolatın turu sahaja bitem ya. İki soruk bu tol ministerge kit bite. Yok. Tuğuk, anı yutu hemge bilin ağacı da kızı hana da ulaş. Oğulurtan sağlan. Oğulurtan. Oğulurtan sağlan. Onunla bilgin iti kıtaydı bu spor bu ministeri öydüğün bir yakutarı varan bilgin. Te rezultat iti bu kelbit rezultatlar bir günler ülette takıvatlar. Onun kiyen üyette onunu hülbeli yılının kelbit rezultatlar olihin kördürüyler olihin bilgin. Oğul takkan, oğulur takkanlar etçililen. Bu önce hılından rezultat geliyor diye. Onu kullay. Bir gerine bitti. Onu da tabi Vasili Ürmiyan sapı bir interini dıydı dedi gitti. Onu tabi kendi bilgin kişiden sapı kullay. Ödükte hamla. O da hamay bilgi hakkı hürriger hamay. O putta onu hamay bastık nümerine hacer ıspası Mehmet. Vasili Ürmiyan sapı. Kendi bollağın otu bilgin hürün nürtirinler bulamıt. Bu 90'lı, 2016 yılında 90'lı Daline Bostu'a kürükte yeti Cukuske Koroka bulup tak. Cukuske Kamanlı bulurlar. 2016 yılında 90'lı yılında. Ehi. Onu bulurlar etinde Uzbornayı Komiyan de Küske Üle varan trenler ületece onunla köstük tak. Etinde bir daha olan etikim bağırabın Basili Rümeyen Sabah'ta ıllı dağını spor masterı bol batkaydı ki hemi bastaki trenerlere tuğuk deri ulusaldan tanıttık. Küske etçiyenler etinde takıbı tuğu okurduk. Entuziyaz, obsesyonu trener Arkadiy Goros Apanasiyev
бәте олоқ фанат, остолтыне фанат үкіске әтчен еті мастерге тие үйіндерді де тәқпін арата алға хабатын болды. Мұндық бұлай, тренер ұрулы ұлған. Тренер ұрулы ұлған. Сөйіп, оны түбеге Василий Ермен сәппіттен әлбаға мекі кәті әбітті. Дәліне востокы лидер бұл болар бұлай, әйелге болар. Әйелге дәліне востокы лидер бұл, басты күн өмірін әдер, екесін өмірін сабар әкен Тоқты айтар, күріқті айтар. Оныттан бұл әйіл спортивный ойнылар болалар, аммаға де. Оныны Остолтен екейлер де. Остолтен екейлер. Оныны қайдық сүймерді күріқті болары қанына қаған. Күріқті айтын, үймерді тұн, әйлектеттен, орионнаттан, оныны республикаға кейлендер манда пөте өкені бұл жайықтары. Өте болағына күріқті айтын, Білінгі төлігі дайдалар, қандығы спасимендарын тұруаран, орионларын чейін көміскүр спасимендар көрді дайдалар, онында күріқтәнер айдалар. Олығын те, ұлыс орион балықтарығар, әгірі әмәті бұл, Остолтен ең масағы олимпийскі спор көріңін, 2-900 ауын асылық олимпийскі көріңінен бол бұта сеуғы, олимпиадаға. Оны күскөй әңгіт, орионғыт чейін көміскәтірге болар дейін әңгірі әмәті. Сөп, онына, егі бұл басты болады бітілі әне бітті кетеметі, бұл оғыларғы тендерге тәе сысталары бұл. Остолтен деген кендері бір тәғетті, әбітер, бәғат өнді көтті. Әті мен үсі олдақпын, үйен аңылар. Үйен аңылар дейі? Только мен күлді фанат болбадақпын, білесі бәе аңылар. Түгінші 900-тағы оған екіғылаққа семейін айтуақ республикасқа көріқтәе болбыда. Оны орды ол бұнан, оны папырынан кетсен мет, полны семейяларға екес месті болбыр. Аға, шу еді. Әті мен оғыларым хочан үйеді аңябаттыр. Аңябаттыр. Бәғадар өнді өтті. Отта қандан жарттың ағады еге? Бұл саңа спор зал кет біте қызға білі, спортивна егір тұтылда. Олы нөйін өбіт, олынына бол әте Елизавета Семана әппетін күрдің нәшәне школа залығар кеәе, қастан хеттеттен кәлі нөйін өбіт әте. Бұл мұшты білі, екі семенінден өренелдер олар, оның күніс қайын нөйін қаған қуа. Бәға әриен тейділер үсі бір үйті Алло, ага. Здравия, Ларион. Кантер дейді? Здравия, дон өтекілінен бұл, тек үскәт олығы тұттан әрегіз. Аға, етігін? Аға, бұл, Якулевтар декерген, Елизавета Степановнаны бұл балты бұд, эфирге тақсын олар ұрын көрі мүтверді бұд. Оны тұр бекеран, пенниска. Оның кен тұтса бұд, оны да аға түр әбіт күні бұл бұдынан үйтін әғазды бүтін келердек бүтін бары бұд. Оны дұрылай болдың, оны көріп үттін. Оғылар көт премьер болдың дейін. Бағана бұтын әте бүд. Мақтал. Беме бұл әрлексиядыттан әйетін әғазды әлі бүд. Оны тұн өсті әлбәқ күйілері. Бағарауыз. Онтан бұл аңдайды құрақты еті дейін ме болар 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 бұл әндерге? Болар. Европа айын пыстаянны болар. Бұл қанды көрі кетек Болгарияға. Болгарияға. Бұлар бұдырған бар-яққа демейін қайды дағыны мәнік соқ. Оның қайын бар. Жәті федерация дейін көрі бұл әді. Федерация білі үйі әйтен әпбітің әйтен әпбі Педерасия папетчиска сүбөлөлөлүш. Окуду билим педерасия папетчиска тугунан халаячытынан тегаэстоту министри республика бу правительствотун холбия президенттин холбия чыты Петр Николаевич Алексеев. Туокка мэрия ролөлүш госу кубка ролөлүш попо Алексей Юрьевич онун туокка основной госзаказчик, генеральный директор Паисия Дмитрий Николаевич Крюсковиллер. Он от тебя еге, и ты спонсор дырка дюрюля токурук тохтава кабара, как по планам кабара. Бирки кейдер ханада, не? Бенди курат кейдер еге. Оно, еха, бяғатет дэ шуй бұл. Анду иду Европа метали халлана, не? Аннук. Аннук. Оли хэнжа, этэн, еге, кэнни, жабюллэхэн бары хыт, онна хаятар даны, үддүктэ хамга де, бұл спортсмендар бұдығы тэн әрін әбін. Сөп, онна тэн, күтті бұл күрақты елеттен барыттан медал алғалдыра бітті. Онтон соқтарды, дайны мастығы бастығыдың күттен бастағыд, онтон арасы ябыра маймей ба, харазы тұта бастағыд. Нашу еді, тэн әрелі бес кетір.
Европага аттан эми 2 2 2 2 тахтажындар булды эми ди. Сеп, теби яха эми билин конкурс рекламаны токтобу, о конеттен салгы капсет яхпет ханадар адама. Эсе түгүл, нерендер гүй күндө телевизиондан көрөчүлөр, онун арадынан истечилер эги Time Out Sport үнө бирини көрө истелер. Микрофонго Николай Бестине. Биги ага сефир көрүлүп, анан 200616 отодикки 11616 телефондорунан итилебетин бири кадын сөп бүгүн биги остол тенигин спорттун тууна кэстелер абы жатын Любовин Николай эн хана талы тоорачы директор болорун бүтүнөн жебен үлөн кайыс катын тунун кепсиде көтөбүт оннотон бен тух улартылары саңалардылары келди яхан багарган атан бастакы бастыкандан мен жеба пурган турустум канды багарам ыл бул бүк иста ол көсөтүштүлөр дагынтын каннолорлорун баасылар окутук тенисистер Уонери нарықса жуакка бейірге мұстан, көріқтен, көпсетен, үріқору көпсетен, тенистелерге, көрсөлерге, дағыны, әчілелерге де шуай болу әтеден. Екенен бола хүрін, тренер бұн, хүрін, қалауына тренер бұн, бұларға күз көрелі хиджабын, отчығынары, тренердері, үлелерін, туақтан көрілі әте үлелерін, қайдағын. Оның өттәті Қытай бапыруған әлбәкі Урукутта чакчы туросуут ол билигин келен мен туростум дир отонга татым болбой неден этер олин Урукуттан туросулуу түлөтүн үтөтүмүктөр да болон эредиттен онна олимпийский чемпион бронза бой чемпион спортка чугаски спорт министри Гүл Русланов чакчы өйдөн итибиге утары баран кырыгыла бүтүн урут үтөгөн сылдагы сиркага оголору комуйдуктар. Окуду билигин Элбас Сиркабай артисттер баалдар окуду билигин биги эмие остоттени хигер Россия бир мастер дах бол бакка бут оттон онунан хүлбетче кандидатр бут элбендер Россия чемпионунан Европага такты андойду таккар курдук олимпийский ойнолуга да таккар курдук булан улухан булан натуралдар онна тетин этен туран осенан остоттенис тенихин тенишиттере Hücüyalar, trenerler, veteranlar o senden hüddak kaktağı çınları bit. Onu bileti gördüm. Doğuk partilere hınlarga barı bir kere gördük hıcalarından notan kere üyelerine. Onu doğuk par kemere kürektehige bardağına barı olu bir cekergen gördük hıcabıt. Bileyin oğulu bütügar hıcabıt. Эти бес ого чурапчытын бар бута. Аны тренерлерим, чурапчы тренерим, Светлана Николаевна Басарына өркөн өлөлөп тренер иже барды. Ол булланы хотор-хотору биллере Ржевске гөрөттү, Ульянске гөбөрөндөрү биттен. Бияха ити кидде, ишти хайын. Алло. Алло. Алло, дарабалар, хаттада бидди кидей. Aha. Alo duraba bu Nurbattan hangarab. Nurban mal kayta hangarab. Aha. Aytigin. Bu uwtun. Sep hangaranis. İstegar. Bu Lubini Klayev dugulaga dugulaga anamtınan tiini bagarab. Naçu. Onu kuvalağa mı? Kuvalağa mı? Levet, eğin. Ya, ulatiyer, balgıtır, iyini mi ağırabı? Mahtı. Mahtı. Sev, de, nübattan, albakki yukarıları. Sev, onu da, kırtık, de, ostol tenihin kayıkları, erkalamalı kayıkları. Bu, spor körüne, ki, yaka kandı kaç ispanı çoşuyoru, tuğunan çüveyi, yaratın. Кини тухата элбак болдаган. Бастатан туран көп көрөмө ачы хысса жаканнанда. Улар тону хыссарга түргөн тутту каптыгынан. Аны туран көрөмө ачы онун мөнөтө екелер караган аны хыссар каракын көттерсен. Аны болдан утары турар кийин көрөнгөн толкуй дугун кине кая деке бар иди. Улар та толкуй дугун толкунары иди. Дугунары кайда карьер иди. Ол хим мен нэге тибе играют ракеткой, выигрывает головой. Аны болдан на камсы идем да аны ди. Камсы идем. Форма гана метод кылды. А раз бычыктан бүлө. Бычыктан өлүлдү ба. Аны туран буна ха улахан инвентары эребет көрүнө. Эреб, мындай. Колор би хогой дактан осколого аңырыты клуб ко аңырыты. Билигин дон колор турарда ко олар болмай ойнетилер болдуган. Аха.
Остан бир баган амден эте остол тени хабу хакайригер хайдарганден ровна те высшая школа школа те мастерствутун школа табарди. Ага олонно тренер дагы штат көрөн республика танталарына оголору агалан муньон ойнотор боллар бияга иники кескенляк болуп кетти. Онда боллана нити главная я зал. Зал на остол тенген зал. Ачо бияга деген тилдер сибири тики да истехай. Ало интернетке келиптер. Дурабылырын. Дурабылырын кантай элди кити? А бу кроскетер мос кирабин. Ага. Атачы хаңлаштар тенисай жүзөр улган жүдө оңолоо жөнөр эте. Оно боллана атачы история кеңеш историясын сурьялдар дуйени итабын. Эге о сибап тенге ие уланды ойнобу ке хагарыга уланды билдер ке доодурап тарыкта чемпи болуу жана кытта марка балерия кытта уланды алтын ойнобу чөндөр анын боллан атын кеңеш историясын курья каллары канада жийхана бун онда билгенде аны жөдү үлери хиллер Егор Егорович Павлов кен гуда сени бар тох пизмака өлөбүтке эмеге кете оке улаандык суруу өтө жаны бул. Анан бу олимпийский көрүнгө болу көрүнгө өтө жакка болгон историяга каалдыр жакка жөн этикилдеребин. Сөп мактал. Де. Мактал. Ага, бир мөт алса ая хаалда эти тугунан тох жаны кете элбеми Николаевич. Кинеге курулгон ада история хаалын ада жетилет. Атаканны баары спор көрүнгө жакчы бу бетелендер даны онда ойну спортсмендер онда оолорго жеңилер тие курдук история каалдыр роттан эбе кинеге курулдуктак. Эти история пока эти вопрос улаханды көтөгөлүк бүк канан баран эбе исполком моннягар көтөгөлүк. Сөт наши. Онда же ая мүнүт халда бегат багаган агыт бу күндү көрөчүлөргө, тени китаптачыларга, сөйлөй октоктурга туу багалык кетет. Күндү бир да дулактарым, учуталларым, аймактарым, тоготторум тенихи отумнан ойнатчулар, спортсмендер, худиолар, тренердер, онда күндү бетиренлер, келенихер, кыйы өрөгөдөк кыйы күндөн ититистине кардалийбин, багарабын доробай жолдоо кологом. Елизавета Сергеевна. Токөндү мини бирге төрөбүттерим, аймактарым, онда бу тениске ухунук ойнобут товарыштарым, баргытын келени хер кыйы бирахнине кардалийбин. Онотон ойночулар өсө да ойну хиже кайын, эдердер үйүнөн сайдан ихектерин ада, онун баргытер барга мактал. Евдокия Васильевна. Мен түгөнүнөн туханан баста кучутал буун пиоткирилабыхы пиоткирилышка мактанякын баарабы. Онда болланан кыйы күнүнөн кенелер кандалийбин. Онда республика теннисистергер грэмете бары бир кихи курдук эелектик бихи бир жекергенден атырабыт теннис писайдарын тугар бары бир күлеле хайын күс бүтүн ура хайын мактал наашой онта бу элбеки хаябыта болот же оогобун тенниске берелебипин шөй бай көрүңөбүт дейбит болот ону ханда келелер ит дөхө элбекманда секция баары коропка жокуска коропка Доксунга истер спортивный комплекс кавана тоокка Чолбанга оны кефеен оны эти студенттерге СВПУга секциялар баалар төлөбүлдактуу басход тоок узун хабылана неделе кете жарыктанылар оолар мектеп кобай онтон элбе оолокторго кичапчати биенне оккобай эти ыйгаду неделе кадуу онтон эти кыттар өтүн кийлен этчилер келкендергер күнгө да күнгө биенне окко эки жагы этчилер мастер кандидаттар этчилер шеп анан истибекке курдук этилдебит спортивный комплекстаге баранга оголор күтүн бири катын сөп онто оголор күт спорту күттетин теңге олуктурна аргыган оңсундуктан жөөкке лагылар булай э онтон ыңырыбытын ылына келбик кетиер эха барга мактал санатабын өсөтөгүл бияка келен ылжыттаатылар быйыл санат алалыбыт остол тени федерациятын толуурачу директору Любомир Николаевич Михайлов онуто анан бетеленнерге россия 2015 жылдах чемпиону элбактыгуллах призера
Евдокия Васильевна Староватова кэлэн ылдьыттаата уонна Россия быйылгы буруулуу жерде бронза призёра Елизавета Степановна Матвеева кэлэн ылдьыттаатылар эхэхаттан сүрдүк ситилери дробияны оны жекеген тиер токпар жолу саргыны бартын багарабын онна эсе даганы бу студияга эгени кытта кошчак бүтэн атын бигерлэппин эхитини мактанай күндү көрөчүлөр иштечилер хас деп бераксын күнүчө кечастан тайм аут партиде берини көтөтүмөн аны Скэфир сентрине було, а на Скэфирге Анастасия Диадорова бігала, яка рентгал дитя. А на Скэфирге було.